هو الله الذي لا إله إلا هو، الرحمن الرحيم، الملك القدوس السلام، المؤمن المهيمن، العزيز الجبار المتكبر، الخالق البارئ المصور، الغفار القهار، الوهاب الرزاق، الفتاح العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم. قل أغير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم. قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه، وذلك الفوز المبين. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله أولا وآخرا وظاهرا وباطنا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا دائما أبدا إلى يوم الدين. حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا ليث بن سعد قال حدثني سعيد المقبري عن أبي شريح العدوي قال: سمعت أذناي وأبصرت عيناي حين تكلم النبي صلى الله عليه وسلم، فقال: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه جائزته. قيل: يا رسول الله، وما جائزته؟ قال: يوم وليلة، والضيافة ثلاثة أيام، فما كان وراء ذلك فهو صدقة عليه. ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. رواه البخاري. Imam Bukhari wi, باب ما يذكر في الصدقة ko? O wi, باب ما يذكر في الصدقة للنبي صلى الله عليه وسلم. Baabuwol ɗo ngol ɗon janngina ما يذكر ko innete في الصدقة haa sadaka للنبي صلى الله عليه وسلم. Dagan goɗɗo hokka annabiijo sadaka na? Ko a'a, kanko kam dagataako a hokka mo sadaka, amma dagan a hokka gooto nder ɓiɓɓe maako ko taaniraaɓe maako sadaka na? Ko kanko kam dagataako a hokka mo sadaka, dagataa a hokka ɓiɓɓe maako sadaka, dagataa a hokka taaniraaɓe maako sadaka, dagataa a hokka rewɓe maako bo na sadaka? Ko rewɓe kam dagan a hokka ɓe sadaka? Ko maa bo a'a, daga kanko haa iyaalu maako pat a hokkata ɓe, jaɓataako sadaka, sey waato maccuɓe maɓɓe be horɓe maɓɓe, kamɓe kam dagan goɗɗo hokka ɓe sadaka man na, ko dagataako? Ngam deydey sadaka kam ɗum tuundi on, walaa no watta a hoo'a tuundi bo a hokka annabiijo, ko maa bo a hokka wato ɓii annabiijo ko taaniraawo annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Bukhari wi: حدثنا آدم بن أبي إياس, yecci amin العسقلاني الخراساني. قال حدثنا شعبة، شعبة بن حجاج الأزدي yecci amin. Shu'ba wi: حدثنا محمد بن زياد، Muhammad ibn Ziyad al-Jumahi yecci amin. قال محمد wi: سمعت, mi nani أبا هريرة الدوسي اليماني. O wi o nani Aba Hurayra radiyallahu anhu قال, Abu Hurayra wi: أخذ الحسن، حسن بن علي رضي الله عنهما تمرة. Hasan hoo'i tamaroore dibinoore, من تمر الصدقة, iggo e dibinooje zakka. O hoo'i dibinoore woore nder dibinooje zakka. Hasan hoo'i. فجعلها في فيه. Hasan waɗi dibinoore go nder hunduko maako. O ƴakki nde, o ƴakki nde. Lutti o moɗa tan, annabiijo sey yi'i. فقال النبي صلى الله عليه وسلم, annabiijo mo jam e kisndam tabiti dow muuɗum wi, o wi Hasan man, "Kikh, kikh, kikh." Ni o wi o waɗa. Maana Hasan harta deydey tuuɗe ɗe o fuɗɗi moɗugo ɗo, o harta tuuɗe man, o tuuta dibinoore kam. Na yi dibinoore ɗo dakmi, to ɓadeema tuuɗe nde o ƴakki ƴakki ɗo, goɗɗum woodi ko hawtata be tuuɗe man dilla. Kanjum o wi o harta, o waɗa kikh, kikh. To o waɗi banni deydey ko woni saali yotti haa deydey hoore konondol ɗo, ɗum tuutan, o tuutan ɗum. O maari gole Hasan go. Nde o maari gole maako, sey o tuuti ɗum. O wi mo waɗa kikh may, o harta. Hasan go harti. ليطرحها, Abu Hurayra wi ngam o tuuta ɗum o sakkina. A yi annabiijo daga kanko be ɓiɓɓe maako, be taaniraaɓe fuu, be rewɓe fuu, kamɓe kam ɓe jaɓataa sadaka. Sadaka ɗo ɗum farilla je, ko sadaka tadawwu je nafila fuu, kamɓe kam ɓe jaɓataa sadaka. Amma to a hoo'i hadiya a waddi, hadiya ka naane ma ko watta a wadda ɗum, kanjum ka naa ɗum sadaka, ngam a mawninan mo on. A waddi ɗe ngam a mawnina goɗɗo be maaje. Kanjum waɗi to a waddi ɗe ɗuuɗɗe ɗo ma a liinataa mo, sey a jo'ina. Jotta na a ɗon yi'a moodiɓɓe ɗo, to ɓe waddi haɓɓere ceede man ɗo, sey ɓamta les, jotta ka lare ka na ƴaawi, sey irin sallayaaji be kapetji nyaɗɗi nyaɗɗi ɗo, ɓamta sey sorna ton. To a yi'ay ɗo ka o teddini mo on ay. To kanjum on o wi'a ɗo kam, sey a nana moodibbo ɗo ka hadiya fuu wari na, o wi'ataa sadaka kam. Sey ɓe sorna, to kanjum ɗo, to goɗɗo dilli an bo sey a ɓamta kadi. To a limtan, to a wukkan haa jiiba. A yi'a no o waddi. Amma tawu kana kaɓɓe man walaa wara. Sey kofli. Ɗo ka jotta banda zamanu woyaaji ɗo, goɗɗo sey wolwa, wolla turana ma, o wi'a, "Mi waɗi ziyara kadi." Kadi ziyara a warata, tum ziyara a woya. To o wolwi o timmini, o sakkinana ma ngel, o wi'a o waɗi ziyara, o wari o mawnini ma on ɗo. To o wi ليطرحها, ngam o tuuta ɗo man, o sakkina ɗum. ثم قال, hooti annabiijo wi Hasan, "أما شعرت أنا لا نأكل الصدقة؟" Hasan, a walaa kubaru mi enen, wato ma'ashara, enen en pat min nyaamataa sadaka, a walaa kubaru maajum na? Hasan ɓinngel anndaa. Na a yi Hasan ɗo, kanko on ɓinngel Fadima arandeyel. Nde o fuɗɗiti o heɓi aran Hasan, nde o meeti hitaande nde yalti o danyi ɓinngel fahin gorel, annabiijo wi innde maagel Huseynu. Na yi naane ka Seydina Ali wino ngel harbu no. Zamanu maɓɓe ɗo, deydey ko fe'ata pat, to a heɓi ɓinngel ni, sey a laara ko fe'ata zamanu man, sey a innira ɓinngel man be maajum. To kanjum annabiijo sali Harbu haɓre, be Murratu, kaɗɗum ɗo, be Sakratu, feere a nana Ju'lu, pat innde goɗɗo on. To ɓurna innde bo tokkan joomiire. Jotta ko wuro on, ko kompaniwa ma on a maɓɓiti ɗo, to a maɓɓiti kompani ɗo, sey a laara innde wonde a waɗana kompani man, heɓa innde man nde tokka. Innde ɓinngel nonnon. Debbo ma on a sanjanta innde nonnon. Ɓinngel ma nonnon. Wuro on, on mahi wuro may ngo heso. Ɗo ma sey on laara innde wonde on waɗana wuro man. Jotta sey a nana alfaalu boɗɗum. Jotta nanu goɗɗo wi ihun ka banza. Jotta ihun ka banza ɗo innde on ɗo. Ndikka ɓe sanja ay. Ngam sahaabo'en ɗuuɗɓe Annabiijo sanjani innde. Yasriba ɗo, Madina ɗo innde maago Yasribu. Nonnon ɓe ƴoonano Madina, amma Annabiijo wi Ɗaabatu, o wi ngo Madinatu, o wi ngo Ɗaabatu, o wi ngo Ɗayyibatu, o wi ngo Muslim. Pat ɗum innde Yasriba man. O canjani ngo innde. O wi kala mo meeti wi Madina Yasribu fu o waɗa istigfaru, Allah yaafata mo. Sey to o waɗi istigfaru. Yasribu ka na ɗum aybe, na feloore ay. To noy noy ɓe wi'ata innde wuro maako feloore? Daga hannde innde maago na Yasribu. Innde maago Madina. Ko a wi'a ngo Ɗaaba. Alfaalu boɗɗum. To ay irin inɗe gure be noy noy ɗo, jotta Hasnu woodi sahaaboojo feere nde Annabiijo ɗon sanjana ɓe inɗe. Kala mo nani innde mum fuu wane ƴooni, inɗe jahiliya, inɗe kalluɗe. Goɗɗo feere innde mboodi fa. A nana Abu Hubabi, Rahawayhi, to goɗɗo, ɓe yaran mo asibiti, daada maako danyi mo haa dow laawol ɗo, sey ɓe wi'a mo Rahawayhi. Ko ɓe wi'a innde goɗɗo feere mboodi, Arqamu, mbooga manga soppowa. Kala deydey no ɓinngel ka no ngel tawiri wakkati man fuu, nonnon innde maagel tan. Jotta irin rewɓe danyata nder mootaaji ɗo, to ba zamanu naane sey ɓe wi'a ɓinngel may moota. Haala timmi. To amma nde Annabiijo wari sey sanji innde man pat. Sa'id ibnul Musayyibi ɗo, innde maama maako sahaaboojo ɗo Hasnun. Annabiijo nde wari sanjani mo innde, o wi o yiɗaa. O sanjata innde nde baaba maako innani mo. Annabiijo wi to walaa aybe. Sa'id ibnul Musayyibi man wi daga nyande man suno seeday haa lenyol maɓɓe. O wi seedataako bo haa darngal. Ton kamɓe kam ɓe ɗon nder damuwa tan, na innde maama maɓɓe, mawɗo maɓɓe man sam, innde maako suno na, to ngam man ɓe tokkay sunugo man tan. Kanjum waɗi kanko maama maako man Hasnu, innde baaba maako Musayyabu dunnaaɗo. Sey o tori kanko Sa'id ibnul Musayyibi man, o wi: "Sayyaba Allahu man sayyaba abi." Ngam man no windirte ka Musayyabu, an bo sey a jangira Musayyibu. Ngam a daaya do'a waloojo. Annabiijo wi: "Kullu nasabin wa sababin", kala innde hannde sababu lenyol, ko sababu huunde feere, pat munqati'un, o wi ɗum pat ɗum ta'aɗum. Illa sababi wa nasabi. To goɗɗo ummi o yehi haa laahira ɗo kam, to haala way o yaada be hujja lenyol maako kazawol ka walaa. Nden o wane kazaajo bo walaa. Kanjum ka Annabiijo wi daga haa duniya ɗo ɗum ta'i. Sey to a yaadi haa laahira man ɗo, an ɗo a wi'an Annabiijo maama, ko ɗum kaaka ma, ko ma bo a sahaaboojo maako, ko a esiiko maako, ɗo ka Annabiijo wi nafan. Amma a yaha haa laahira ngam a ɗon nyayri, woodi mo te'ani ma goɗɗo mawɗo, a wi'a mi esiraawo wane, malaa'ika'en ma yeccata banni, bisimilla yeccu ɓe. Ɓe anndino mo sam ka na kanko ma, accu an tawon. To amma Annabiijo wi to ni a yaadi be sababu on haa laahira ɗo, je haa heedi maako. Ko a yaadi a ɗon lencita lenyol on heedi maako, ko esiraagu heedi maako, ɗo ka pat o do'i. O wi: "Sa'altullaha alla atajawwaza ila ahadin min ummati, wala yatajawwazu ahadun ilayya illa kana ma'i fil janna." Alla atajawwazu fa ila ahadin min ummati. Kanko kala mo o te'ani, be mo te'ani mo pat, Annabiijo wi tori Allah, useni Allah am, kala mo mi te'ani be mo te'ani yam pat, Allah hawtu amin haa aljanna. Allah wi mo jaɓi. To ngam man na sey ɗaɓɓita kadi jotta kam. To yi Sharif en Ahlul Bayti en man ɗo, tagu lappa kanyum fu deydey tonge maaka pat timma ton. Ngam heɓa an bo a yaada be sababu je lencita faago e Annabiijo. To a ɗon mari sirru kam, haɓu no a watta pat a yaha ɓaŋga taaniraawo Annabiijo man. An ka a ɗon jogi hujja. To kanjum waɗi Hasan mo en jangata hadiseeji mum ɗo, wato konne'en maako yarni mo tooke nde 40. heɓa ɓe mbara mo tan. Yarni mo tooke, yarni mo tooke, yarni mo. O ɗon yara bo pat. Amma tooke ɓe waɗani mo ragare je mbari mo ɗo, o wi be ko o yarata jotta ɗo, kanjum on cikini tooke ɗe ɓe tongni ɓe yarna mo 40, be ɗo ciki 40. Amma o wi o andi ɗo kam accata mo. O andi ɗo kam accata mo. Nonnon man bo kanjum man on itti mo, kanjum mbari mo. Warti Sayyidina Ali to yehi dari haa Kufa, o ƴowna yimɓe Kufa, o wi'a: "Onon yimɓe Kufa, useni, mi ɗo fanira on Allah, ta meete hokke Hasan ɓingel. Ta goɗɗo meeta hokka Hasan ɓiɗɗo debbo way o te'a." Nde annabiijo wi kala sababu je a yaadi haa laahira pat ta'an, sey sababu je sonata haa maako ɗo, warti Hasan kadi o taaniraawo annabiijo, o hokka mo debbo, o te'a, o hokka mo, o te'a, o hokka mo, o te'a, o hokka mo, o te'a, o seera o, o te'a o, o seera. Rewɓe tan ɓe o te'i, o seeri rewɓe 90. Ko moy ɗon haɓana hokka mo ɓingel, heɓa hawta laawol mum be laawol annabiijo, heɓa hisa. Seydina Ali ƴowna yimɓe, useni ta meete hokke mo, haa ton may goɗɗo wi'a min hokkan mo. Ta meete, min hokkan mo. Banni haa Hasan eggiti. Ko moy ɗon haɓana, kanjum waɗi Omar yehi te'i Ummu Kulsum, minyiiko Hasan man. Habda nastugo be o sahaaboojo, o seeniraaɗo aljanna. Ɗo pat o wi to o yehi dow o sahaaboojo ɗo, heɓay nastugo. To o yehi dow esiraawo kam o nastan. Kanjum waɗi nyande o haɓɓana Ummu Kulsumin man ɗo, o yahi o nasti nder juulurde annabiijo. Kanko Hasan man ɗo, o jooɗi, o wi muhajirinko'en be lansarinko'en ɗo pat wara walla mo seyo, useni. Ɓe wi mo, an ndottiijo nayeejo, ko hawti ma be te'ugo ɓingel peetel ɗo? O wi, onon kam on faamay hadiisewol ɗo ko? Kala ko goɗɗo yaadi haa laahira ɗo pat, to na o ɗon lencita faago e annabiijo on, ɗum nafataa mo. On faamay ɗum na? Min ka kangol mi faami. O ɗon habda o nasti bo. Na a yi o daydi be Ummu Kulsumin man. O nasti, o wi sahaabo'en mofta ɓe, o hebbini ɓe nder juulurde, ɓe walla mo seyo tan. O ɗon waali yetta Allah, jotta ka kanko ma o heɓi o hawti lenyol be annabiijo, sallallahu alaihi wa sallam. To Hasan ɗo rewɓe tan ko o seeri waɗi 90. Ngam heɓa ko moye ɗo heɓa hawta lenyol be annabiijo, sallallahu alaihi wa sallam. Bukhari wi, babu sadaqati ala mawali azwaji nabi sallallahu alaihi wa sallama. En tawi annabiijo kam dagataako a hokka mo sadaka. Rewɓe maako non non, ɓikkon maako non non, taaniraaɓe maako a hokkataako ɓe sadaka. Ngam sadaka ka ɗum tuundi. Jotta kam mawali azwaji nabi, horɓe, rewɓe annabiijo kam, goɗɗo hokkan ɓe sadaka na? Ko kamɓe fuu, nde ɓe ɗon jongiti faago e rewɓe annabiijo ɗo, ɓe hokkataake sadaka? Jotta bo horɓe, amma rewɓe annabiijo on mari ɓe. Kamɓe bo dagan goɗɗo hokka ɓe sadaka man na, ko dagataako? Bukhari wi, haddasana Sa'id ibn Ufairin. Sa'id ibn Ufairin yecci amin, al-Misriyu. Haddasana Ibn Wahbin. Abdullah ibn Wahbin yecci amin. O jaɓi hadisol an Yunus. Keenya en ɗon wolwa haala fukaraaɓe Imam Malik. En waddi en wi Ibnu Shihabin. Ibnu Shihabin kam moodibbo maako. Kanyum ka en majji on. Na pukaraajo maako. Ibnu Wahbin, wato Sa'id ibn Ufairin jaɓi hadisol ɗo haa Abdullah ibn Wahbin. Abdullah ibn Wahbin jaɓi ngol haa Yunus. Yunus ibn Yazida, kanko bo o jaɓi hadisol ɗo an Ibn Shihabin. Wato Muhammad ibn Muslimin. Amma Muslim man ɗo, Shihabu ka ɗum kaaka maako. Ngam innde maako Muhammadu, innde baaba maako Muslim, innde maama maako Ubaidullahi. Nden Ubaidullahi man ma fahin ɗum ɓii Abdullahi fa. Abdullahi on ɓii Shihabu ɗo man. Haa joyi haa to. Nden to a nani ni Ibni Shihabin ɗo, sey a tamma bano Muhammadu man, Ibni Shihabin man, kanko danyi Muhammadu, a'a. Haa maako tan o lencita. Ibnu Shihabin jaɓi hadisol man, o wi, haddasani Ubaidullahi. Ubaidullahi ibnu Abdullahi ibnu Utba yecci yam, o jaɓi hadisol man an Ibni Abbasin radiyallahu anhuma. Abdullahi ibnu Abbasin qala wi, wajada annabiyu sallallahu alayhi wa sallam shatan maytatan. O tawi wato mbe'a on waati. Uhdiyatha maulatun li Maimunata. Mbaala o tawi waati ɗo, o ƴami mbaala ɗo nga moy, ko mbe'a man nga moy? Sey ɓe wi mo, ay ɗo ɗum mbeewa dimɗinaaɗo Maymuna, korɗo Maymuna on mari nga, nga waati. Mina sadaqati, sadaka on bo ɓe hokkino korɗo man. Qala annabiyyu sallallahu alayhi wa sallama, hal intafa'tum bi jildiha? Ko waɗi on sakkini nga, on naftirayno be laral maaga ka ay? Laral ka on ɓoltay on naftira, amma kangal ma na keccal fa, sey ɓe gabdiɗina ngal, yara baduku'en ɗo wojjina ngal, to sey a naftira be maagal. Ɗo ka waɗan, to ngal gabdiɗinaama ni goɗɗo naftiran be maagal. Amma to ngal gabdiɗinaaka, nden bo ngal ittaama haa ndabbawa mbanga, ɗo ka a naftirta be laral ma. Annabiijo wi, ko waɗi on naftirta be laral maaga? Qalu, ɓe wi, innaha maytatun fa. Annabiijo am, nga waati on. Qala, annabiijo wi, innama haruma akluha. Nyaamugo on harmi, na naftirgo be laral on harmi. Laral ka a hoo'a a naftira, nyaamugo mbanga may on harmi. Ɗo a yi jotta holli dimɗinaaɗo rewɓe annabiijo man, horɓe rewɓe annabiijo, ko maccuɓe maɓɓe, kamɓe kam a hokkan ɓe sadaka man. Tunde nda o ɗo hokkaama mbaala sadaka, nga waati, to a hokkan ɓe. To a hokki ɓe ɗo wakkati a hokki ɓe, kamɓe bo ɓe foti ɓe hoo'a ko a hokki ɓe sadaka man ɗo, ɓe hokka rewɓe annabiijo man jaɓa nyaama. Jotta ka na yi na kamɓe jaɓi ay. A hokki o ɗo sadaka, o bo yehi hokki ɓe hadiya. Ɗo ka wakkati may ka daganan ɓe kadi. Maymuna ɗo, wato kanko on sakiti haa rewɓe annabiijo, sallallahu alayhi wa sallam. Kanko on debbo ragareejo. Woodi mo ɓe wi'ata Ibnul Juniya, ɓe wi'a mo Asma'u bintu Numana. Woɓɓe feere wi'a a'a, Umaymatu bintu Numana, ɓe luuri haa innde maako. Ɓaawo annabiijo haɓɓani mo, sendiri be maako, ɓaawo ton on haɓɓani wato Maymuna. Maymuna kanko on ragareejo rewɓe annabiijo, sallallahu alayhi wa sallama. Juniya ɗo ka annabiijo haɓɓani mo, seeri mo, nasiray be maako. O wooɗi haa ɓuri sembe, o boɗɗo masin. To sey Nana Aisha wi Hafsatu en, Hafsatu, to ni en ɗo acca annabiijo ɗo, kala debbo mo boɗɗo fu wara nasta saare ɗo, to en hoyni ɗum en acci, to wallahi en marata daraja haa annabiijo. Hiiri weeti hakkilo maako eggan dow meeɗen, o hoota haa maɓɓe. Jotta laaru mo o haɓɓani ɗo. Kala duniya pat ɗo wolwa wooɗugo maako. To ngam man sey noy? Sey Aisha wi Hafsatu ndikka ɓe waɗana debbo man makru. Ɓe dawrana mo dabare, kanko ka o sendira be annabiijo tawon. Kala boɗɗo meeti wari nastan saare ɗo fuu, ɓe farta mo. Kala mo meeti nastan fuu, ɓe farta. Kaajal. Amma rewɓe man no mardi kaajal ni, en ɓuran ɓe margo kaajal fa. Ngam man sey ɗum huunde on nde Allah tagi haa maɓɓe. To a ɗo wondi be debbo, a yi o ɗo haaje ɗo, ta a umman bo a nyaaɗana mo, a annda kanyum ɗo o tagidaama be maajum. Sey a annda wala no o waɗa, doole maako o haaja man on tan. Ngam man an man haa a wi'ata a turtata man ɗo, an fu a ɓuran mo kaajal man. Jotta a fotay a ɗo dillida be daada saare, daada Muhammadu en. O dilla haa ɗo o fotta be goɗɗo feere, o wi'a o ɗo ka ɗo, o wi'a ɗum ɓii bappa maako. On ɗo dillida, sey o jooɗa leddi, o ɗo hofna o man, a dilla a yaha an bo haa les lekki a dara, a ɗo reena ɓe. A waawan non man na? Mi tammi nde annabiijo woodi ɓii bappanyo Aisha, yehi dardi be Aisha, ɓe ɗo yewtida. Annabiijo nde wari, tawi ɓe ɗo dardi, o wi Aisha, "Min kam, o ɗo kam moy kam?" Aisha wi, "Ɗo ɓii bappanyo am." O wi, "Na ɓii bappanyo ma, to meeti yiigo ma ɗo." A foti a dilla na? Amma an a fotta be goɗɗo, a dara jam ɓandu no cewni, a ɗo leppita. O ɗo laara ma, o ɗo munyi. To Aisha ngo sey waɗi makru, ɓe yehi ɓe ɓeddi fawnugo debbo go, pawne o wardi man ɗo, ɓe lori ɓe ɓeddi fawnugo mo. Ɓe fawni mo, o ɓeddi wooɗugo, sey ɓe wi mo, "Minon ɗo ko waɗi min mari daraja haa saare annabiijo ɗo, ngam min ɗo waɗana mo ko o yiɗi. An bo to a yiɗi a mara daraja haa nder saare maako ɗo, a waɗana mo ko o yiɗi, a wi'ana mo ko o yiɗi, a maran daraja." Sey o ƴami Aisha man, ɗume on annabiijo ɗo yiɗi ka heɓa kanko bo o tokka waɗugo? O wi lenyol maɓɓe pat seyo. Daga nyande annabiijo munyi mo ɓe pat ɓe jemma be naange fu ɓe ɗaanta, ɓe ɗo woma. Hakin belɗum. Ngam man useni ɓe yecca mo le ɗume on o watta annabiijo ɗo yiɗa mo, heɓa seyo ɗo tabita haa lenyol maɓɓe. Sey Aisha wi to o warti, o wari haa ma ɗo, to o nasti o wari haa o meeme, sey a wi'a mo, "A'uzu billahi minka." Ɗo fa dabare man on ɓe dawrani mo fa. Annabiijo nde wari, ɓe hokki mo kubaru ɗimnol joniya go, jotta kam ko ɗume timmi, min wartiri mo haa saare. Annabiijo ummi wari yotti, nasti dow maako, sey rongini, ɓaditi mo. Sey o wi annabiijo, "A'uzu billahi minka. Mi ɗo haɗitoro Allah be maaɗa." Annabiijo yaari jungo haa meema mo heɓa o de'ita, to sheyɗanuuje woni dow maako ma, to annabiijo meemi mo ɗi sankitan, o heftan hakkilo maako. Sey o lori o molti fahin. Annabiijo ummi dari wi, "Toy mo waddi debbo ɗo? Useni hoo'e mo, on hoora mo haa bandiraaɓe maako." Warti o haɗitori Allah be am. Debbo kam walaa ko yi, walaa ko nani sam, o ɗo jooɗi, daada maako ɓe ɗo seseta, ɓe ɗo woma, sey ɓe laari sahaaboojo wartiri mo tan. Daada kam nde yi o warti, sey do'i haa leddi tan. O wi, "Quditi ya estama. Debbo bana ma ɗo yahata nasta nder suudu gorko o warta. Keenya, keenya o warta hande kam." Sey o wi, "Min ka daada ɓe wi am, mi wi'a mo kaza, to mi wi mo o yiɗay yam, kanjum tan mi wi." O wi, "Na mi wi a estama na?" Kanko ka nonnon o sendiri be annabiijo man. Ngam man to a heɓi a ɓangi a ɓeddi ɗo, a yi'an wonɓe nder saare man ɗo e ɓaditan pamaro man. Na jotta rooɓeeji man ɗo e ɓuri yiɗugo a ɓedda ɓingel peetel, ta a ɓedda mawɗo, ngam mawɗo kanjum ma ɗo be dabareeji mum. Amma ɓingel peetel ɗo, sey o holla ngel waawata defugo, o jaɓani ngel defande, o vuwa vuwa haa o wara o vuwa haa dammugal maagel, o wara o wi'a o lootanay ɓingel. Way o ɗo yiɗi mo, a yiɗi heɓa a ɓedda yiɗugo mo. Ɗo pat dabare on tan. O ɗo haɓda sendirgo ma be maako. Ta yerdu, to o wari o wi'a o vuwana ɓingel ko o layɓana ɓingel, a'a, an ka waɗu munyal, yahu tan accu mo, mi waddan buwoowo. O ɗo haɓda on no o watta o sendira ma be maako. Ni Umayma sendiri be annabiijo sallallahu alayhi wa sallama. To Maymunatu ɗo, kanko on woni ragareejo haa rewɓe annabiijo man. Moodiɓɓe hadis ɓe wi duniyaaru ɗo fuu, ɓe anndaa debbo on marɗo esiraaɓe tedduɓe bana daada Maymuna ɗo. Ko duniya jooɗi fa ɓe meeɗay ɓe heɓa debbo on o mara esiraaɓe tedduɓe bana daada Maymuna man. Haa maako ɗum fuɗɗi, haa maako bo ɗum haaɗi haa abada. Walaa debbo meetata heɓa non man. Wato Khawlatu man ɗo, woɓɓe wi'a debbo may Khawlatu, woɓɓe bo wi'a mo Hindu, daada Maymuna man. Hindu man ɗo, bana Ibnu Saadin ka Hindu wi'ata mo. O danyi Maymuna, o danyi wato Lubabatu, o danyi Asma'u bintu Umaysin, o danyi Salma bintu Umaysin. Rewɓe nayo o danyi, Khawlatu man danyi feere maako. Gooto maɓɓe, Salma bintu Umaysin ɗo, nde o yehi o teeri be Hamza. O daydi be Hamza Umama. Hamzatu bnu Abdul Muttalibi, asadun min usudillahi, sayyidu shuhada'i, laatiiɗo kanko on woni jaagorɗo shuhada'u en fuu, rawaandu ndu iggoy dawaaɗi Allah ɗo, ɗum esiraawo maako. Nden Lubabatu Ummul Fadli, daada Abdullahi ibn Mas'ud, Abdullahi ibn Abbasin ɗo, ɗum debbo Abbas, Abbas ibn Abdul Muttalibi. Abbas, bappaanyo annabiijo fahin, ɗum esiiko maako. Nden o danyi Asma'u, Asma'u bintu Umaysin ɗo, aran o wari o teeri be Jafar ibn Abi Ɗalib, baka Sayyidina Ali, derɗiraawo annabiijo, ɗum esiiko maako. Nde Jafar maayi, o lori o teeri be Sayyidina Abubakar, mawɗo hooreejo sahaabo'en man fuu, ɗum esiiko maako. Nden ɓaawo Sayyidina Abubakar maayi, Sayyidina Ali haɓɓani mo, Sayyidina Ali ɗum esiraawo maako. Nden uwa uba fahin annabiijo wari te'i Maymuna. Yecca ma duniyaaru ɗo moy mari esiraaɓe bana oɗo man? O esiri be Jafar, o esiri be Sayyidina Ali, o esiri be Sayyidina Abubakar, o esiri be Hamza, o esiri be Abbas, o lori o esiri be annabiijo sallallahu alayhi wa sallama. O ka waɗi sa'a dayngol. Kalali corok, kanko ka haa o wangitiri pat o leeleteeɗo tan. To Maimuna man ɗo, o tawi derɗiraaɓe maako ɗo, ɓe fuu maɓɓe sahaabo'en on te'i ɓe. Kanko bo o sendiri be goriiko, o ɗo jooɗi. O ɗo numa haa ɓernde maako no o watta kanko bo. Tunde Ummul Fadli teeri be Abbas, Salma teeri be Hamza, Asma'u teeri be Jafar. O wi kanko bo no o watta Annabiijo haɓɓana mo Maimuna man. Haa o jooɗi fu kanjum tan o sinkata. Amma o meeɗay yahugo o yecca adda maako. Daga o ɗo numa ɗum haa ɓernde maako, haa warti o ɗo hoyɗa, to o waali o ɗo hoyɗa Annabiijo ɓaŋi mo. Na'am? Yowwa, o daɗida ɓe ɗo man pat, o wona yeeso maɓɓe, ɓe kam nden kada wala ko heɓi to heɓi Annabiijo kam. To o waali jemma kanjum tan o hoyɗata. O wi o ɗon numa ɗum, o ɗon numa ɗum, o ɗon numa ɗum. Haa nyande ɗum wari ɗum mawni, yidde man saati, haa yotti jotta ka o wanginay kam. Annabiijo wari Hudaybiya, heeferɓe lorni mo. Ɓe wi mo sey mawri, o wara o nasta Makka, o waɗa nyalɗe tati. Ɓe yerdani mo mawri kam, o waran o nasta Makka, o waɗa nyalɗe tati. To haa ɗo Asma'u wi jotta kam, Maimuna wi jotta kam, o waɗan no o watta pat yitere maako yi'a Annabiijo sallallahu alaihi wasallam. No o nani mawri o waran o nasta Makka, o taski hitaande go waɗi, sey o nani lalle Annabiijo acci Madina, o waran nasta Makka bo nyalɗe maako tati tan. Jotta kam, no o watta o heɓa Annabiijo haɓɓana mo daga hootay Madina ɗo. To nde o ummi, o yehi o dari deydey haa kombi suudu Kaaba. Abu Sufyana acci kala ɓe silmay pat, yaha laara no Annabiijo taarirta suudu Kaaba. Ɓe fuu ɓe ɗo dari ton, Asma'u man o ɗo dari. To o yi'irta Annabiijo, to o yi'irta Annabiijo. Annabiijo ɗo wara, ɗo wara, ɗo warda be sahaabo'en, ɗo yeeso maako be ɓaawo fuu. Ɓe waran hande kam, ɓe waɗa umra, ɓaawo ɓe jaɓɓiti mo haa Makka. O waɗi hijra daga Makka, o eggi Makka, o hooti Madina. Duuɓi 8 ko o wayriri Makka, hande o wari o nasti Makka ɓaawo duuɓi 8. Ngam man ɗume on Annabiijo watta? Sahaabo'en go ɓe ɗo yeeso, ɓe ɗo ɓaawo. Nde o wari o wangiti, Asma'u ɗo dari haa towndiire yi'i Annabiijo sallallahu alaihi wasallam. Maimuna, o yi'i Annabiijo. Annabiijo wari fuɗɗi taaran suudu Kaaba, taari haa lora taarta. Sey o nani Abdullahi ibn Rawaha, sahaaboojo kulniiɗo ɗo. Sey o ɓaŋti sawto be sembe, o ɗo maŋgta Annabiijo. Maimuna ka ɗo dari haa dow, ɗo laara. Na daayiɗum o woni, o heɓay o ɓaditi Annabiijo man sosay. O ɗon yi'a no yeeso Annabiijo ɗo jalbititta, no ngo yaynirta. O wi daayiɗum o ɗo ƴeewa Annabiijo. Sey o nani sawto fahin, sahaaboojo marɗo sawto ɗo maŋgtana mo giɗo maako man. Nde Annabiijo taari suudu Kaaba man nde gootel ɗo, sey Abdullahi ibn Rawaha nangi ngelooba maako jogi, sey o doyni be sembe. O wi: "Khallu banil kuffari an sabilihi, khallu banil kuffari an rasulihi." Abdullahi ibn Rawaha. O wi: "Khallu banil kuffari an sabilihi, khallu fa kullul khayri fi rasulihi, khallu banil kuffari an sabilihi, inni shahidun annahu rasuluhu, khallu fa kullul khayri fi rasulihi." Sallallahu alaihi wa sallama. Abdullahi ibn Rawaha, kanko doynata gimi man. Nde o wi banni, wato Maimuna wi ɗo dari haa dow, sey o acci jotta ka laarugo Annabiijo, sawto, wato gimi ɗi ɓe maŋgtata Annabiijo ɗo, maana man o wi o heɗititta, haa o nana no Annabiijo wa'i, sallallahu alaihi wa sallama. No o nana noy o ɗo maŋgtirta Annabiijo, no Annabiijo man wa'i, kanjum o tokki heɗutugo. O nani: "Khallu banil kuffari an sabilihi, khallu fa kullul khayri fi rasulihi, khallu banil kuffari an sabilihi, inni shahidun annahu rasuluhu, qad anzala arrahmanu fi tanzilihi, fi suhufin tutla ala rasulihi, khallu fa kullul khayri fi rasulihi, ya rabbi inni mu'minun biqilihi, wa a'rifu haqqallahi fi rasulihi." "Nahnu qatalnakum fi ta'wilihi, kama qatalnakum fi tanzilihi, darban yuzilul hamma an maqilihi, wa yusibul khalila an kalilihi." Amma nanday be nde Abdullahi ibn Rawaha man fa. Nde o doyni gimi ɗo, waɗo Maimuna wi ɗo haa dow, sey o nani yidde annabiijo hebbini ɓernde maako, gite maako, sey gonɗam tan ilata. O ɗo woya. No o naniri o ɗo wi'a, Abdullahi ibn Rawaha wi, "Khallu banil kuffari an sabili," hey ɓiɓɓe heeferɓe, hokke annabiijo laawol. "Khallu banil kuffari an rasulihi, fa kullul khayri an rasulihi." Hokke laawol, kala khayru fuu ɗo haa nulaaɗo maako. Nyalɗe tati ɓe acci ɓe, ɓe waɗa haa suudu kaawa man fa, o doynata gimi ɗo fuu. O wi, "Anni shahidun annahu rasuluhu." Min Abdullahi mi ɗo seedi o nulaaɗo Allah. "Qad anzala arrahmanu fi tanzilihi." Hinnirankeejo Allah jippini fi tanzilihi, haa jippinaande maako haa nder Qur'aanu, fi suhufin tutla ala rasulihi. Ɗum ɗo jannge bo dow annabiijo sallallahu alaihi wa sallama. Jibrilu wari janngani mo ndaa ko annabiijo jippini haa nder deftere maako teddunde. Sey o wi, "Ya Rabbi, inni mu'minun bi qilihi." Min Abdullahi kam, Allah am, mi ɗo nuɗɗini deydey ko annabiijo ɗo wi'i fuu. "Wa a'rifu haqqallahi fi rasuli," mi ɗo anndi haqqi Allah bo haa dow nulaaɗo maako. "Nahnu qatalnakum fi ta'wilihi." O ɗo yecca heeferɓe Makka, minon haɓdi be mooɗon, minon mbari on fi ta'wilihi, haa tawtili Qur'aana, min tawtili aaya Qur'aana, min mbari on, banno min mbariri on fi tanzilihi. Na yi ɗo ka jippi umri annabiijo haɓda be maɓɓe, ɗo bo ɓe tawtili ɓe haɓi be maɓɓe ɗiɗi fuu. Darban, o wi soppuki be kaafahi, darban piiɗe, yuzilul hamma. O wi kala soppannde fuu minon to min soppi, sey to min sottini hoore, min accini nyallirde maare. To soppi nde, sey to nde ɗoofi nde acci ɓanndu. Wato, yuzilul hamma, yusilul khalila an khalilihi. Soppannde woore, o wi to min soppi nde, minon sahaabo'en ɗo, sey to min yejjitini goɗɗo fuu soobaajo muuɗum. To o maayi kana o yejjiti haala soobaajo maako man na? To haa ɗo fa Maimuna wi sey gonɗi o heewi gite maako, o waɗi ka woyugo, ɓernde maako heewi yidde annabiijo. Daga ton nde o ummi, sey o dilli haa adda maako, debbo Abbas, Ummul Fadli go, daada Abdullahi ibn Abbasin en. O yahi o tawi mo, o wi, "Duuɓi mi ɗon nana mi yiɗi annabiijo, walaa mo mi yiɗi haɓɓana yam sey annabiijo. Kanjum, wato teegal be maako bo mi hoyɗata. Hannde bo ndaa mi yii mo o ɗo taara suudu Kaaba." O yecci adda maako, Ummul Fadli go, kanjum bo ƴooni Abbas, bappaajo annabiijo go. O yecci Abbas, ndaa yela Maimuna fa, koyɗi maako be yela maako pat kanko annabiijo haɓɓana mo. Abbas bo nde ummi, sey yecci annabiijo. Annabiijo bo nde ummi, sey leli Ja'far, Ja'far ibn Abi Ɗalibin. O wi, "Ja'far, yahu le a munyanam Maimuna." Haaje maako huuɓi. Amma to enen on a yiɗi debbo ka, ta yerɓu soobaajo ma yaha munyana ma mo. To o yehi ni o waylita tan, o wartira je maako. Nde noy ɗum ɗo waɗa? Ɗum fe'aay haa wuro ɗo na? Fe'i, fe'ini ma. Goɗɗo ka ɓe hokka mo seede teegal, o seerino debbo on, edda timmi, useni ndaa yahu haɓɓitanam debbo ɗo, to a yehi, an on wakiiliijo am. Ceede ɗe a hokki mo, o yaha o haɓɓitana ma ɗo, kanje on o yahata o waɗira sadaki maako. An ka ta jaɓu sam, yerɓu goɗɗo kam, yahu be hoore ma. To a heɓata a yi'a mo ma, a heɓata a nasta saare ma, ɓaaru haa yonnde saare man, na o wurtan. Annabiijo sey yerɓi Ja'far, yaha munyano Maimuna. Ja'far nde yehi, o munyani mo Maimuna, o wi, "Maimuna, hannde ka haaje ma huuɓi." Annabiijo on leli yam. O wi, "Deydey ko a leli, a yecci adda ma, a yecci gorko maako Abbas, bappaanyo annabiijo, yecci annabiijo ɗo, annabiijo yerdi yela ma man, o wi mi wara mi munya ma, goonga on a ɗo yiɗi o haɓɓane na?" Maimuna wi, "Ay, jotta ka haala mi noota ka walaa, yo yeccu mo min kam mi yerdi." Jafar wurti bako yaha yecca annabiijo, o wa'i ngelooba, ɓooyma o arti Jafar may yottugo ton. O wa'i ngelooba, o doggini ngelooba, o doggini nga, o doggini nga, o doggini nga, haa o yotti haa yeeso annabiijo. O wari o hoofni nga, nga waali haa yeeso annabiijo. Sey o jippi, o wi, "Ya Rasulallah, al-ba'iru wa ma alayhi lillahi wa li rasulihi." Ngelooba ɗo annabiijo, be mo wa'i nga pat, nga woodani Allah be nulaaɗo maako. Ndaa yam mi waddi hoore am. Haala timmi. Wato to a yi'i debbo o yehi o muuyi gorko fuu, wato o waloojo, o jeyaaɗo Allah, o kulɗo Allah on. Na o yahata o muuya buuɗaare kam. Na a yi'i o ɗaɓɓitay goɗɗo jottiiɗo haaje on o yiɗani hoore maako. Ngam o ɗon anndi no o wa'i, o ɗon nangi hoore maako. Ngam may doole o ɗaɓɓita mo nangiti kanyum bo, ɓe heɓa barka teegal man. To a yi'i debbo on o wari o wi o yiɗi a haɓɓana mo, to woodi ko o yi'i haa ma an ɗo, a kulɗo Allah, a gerdaaɗo Allah masin, o yiɗi a haɓɓana mo, o heɓa joonde haa ma ɗo, o rewa Allah man. Woodi warooɓe ngam seede man bo. Amma kanyum ka, kanyum ɓuri famɗugo. To tunde Maimuna ɗo o wi annabiijo on o yiɗi, na yi woodi ko o yiɗani hoore maako, haaje maako huuɓi bo. Annabiijo haɓɓani mo. Taari suudu Kaaba go timmini. Waɗi nyalɗe tati. Nyalɗe tati ɗe ɓe hokki mo go timmi. O wurtan Makka. Sey o wi heeferɓe, "Useni munyane yam le. Mi waɗa walima Maimuna haa nder Makka ɗo, mi defa nyamduuji, mi waɗa walima am haa nder Makka." Ɓe wi, "Walaa ko min watta nyamdu ma, hoo'u debbo ma on dilla." Naane ma haa sarafu to, o haɓɓanino Maimuna man. O lori o hoo'i Maimuna man, o wurtidi be muuɗum Makka, o yehi haa sarafu, haa o haɓɓani Maimuna man ɗo, haa ton o lori o waɗi walima man. Nden o wi Maimuna nde ɓe hootidi Madina bo, o wi Maimuna, "A maayata haa Makka. A maayata haa Madina, a maayata haa Makka." Ni o wi Maimuna. Maimuna nde yehi Makka nyawi, o wi to annabiijo wino mo o maayata Makka. Ngam man maza ɓe wurtina mo Makka. Ɓe hoo'i mo, ɓe wurtini mo Makka, ɓe waddi mo haa sarafa, annabiijo haɓɓani mo go, haa les lekki jooɗino haɓɓani mo. Lori wari les lekki may jooɗi waɗi walima go, ɓe wari ɓe jo'ini mo haa les lekki man, dow ɓe siwtay, sey saa'i waɗi o maayi ton man tan. Ɗiɗi, annabiijo artino yecci mo o maayata ɗiɗo man. O hooti Madina, o jooɗi joonde woonde be annabiijo man hidde o eggita. O yahi o tawti rewɓe irin Aisha en woɗɓe bana maako. Aisha wi ko ɓe hulirta Maimuna kam, o saahoowo masin, o dewoowo Allah bo masin. Dewal, be caahu, be sonuki sompo. Ɓe wi kay ɗo kam ɓe hokkay Maimuna laawol. To kaajal man bo waccaaka fa. Ɓaawo ɓe hooti Madina man, na yi hijira ɗo mari duuɓi 7, woɓɓe wi 8, 9, 10, annabiijo eggiti. To haa duuɓi ɗi o waadi be annabiijo man ɗo, nyandere wonde feere annabiijo wurti jemma haa suudu Maimuna man. A yi nyawu ma, Aisha wi, nyawu ajal ma haa nder suudu Maimuna may nangi annabiijo man. O tori Maimuna, useni duŋana mo o hoota haa Aisha. Maimuna wi yerdi. To annabiijo wurti jemma haa nder suudu maako, wurtugo annabiijo sey o fooɗi dammugal maako o maɓɓi tan kirip. Ngam man to ɗum ɗo fe'a be ma, ta a turta, ta a hoola, ta a wi'a ɓe yawi ma. Ngam naane ma annabiijo wi'no, kala ko heɓi julɗo pat, ko heɓi mo ɗo he'i ko munyitina kala julɗo fuu. To woodi ko heɓi ma, goɗɗo on waɗi ma huunde o yawni ma, ko debbo ma, ko woodi ko heɓi ma, ƴamu to a anndaa. To a ƴami moodiɓɓe yeccete, lallay ko ɓuri ɗum heɓi annabiijo. Ngam may an ka ɗume haandi a waɗa? Sey a munya tan a jeeɗa. Annabiijo on haandani ɗum heɓa mo, ɗum heɓi mo. Ngam man an bo a moy? Wato da yowa haandi ko ɓuri ɗum ma heɓe an kam. To kanjum waɗi annabiijo wi deydey masiibooji ɗi heɓi mo ɗo, ɗi haandi ko ɗi munyitina kala julɗo haa o woni fuu. To woodi ko heɓi mo ni o munya tan. Annabiijo wurti nder suudu maako tan fa, sey o fooɗi dammugal o maɓɓi. Neeɓay annabiijo lorti, wari nangi dammugal dimbi. Tawi dammugal ɗo maɓɓi. O ƴoni Maimuna. Maimuna wi, "Fa aghlaqtu dunahul baba." Daga ngan o wi o maɓɓi dammugal man heɓa ta annabiijo man nasta. Fa ja'a yastaftihul baba. Annabiijo ɗaɓɓiti Maimuna maɓɓita dammugal. Maimuna wi, "A'a, mi omtata, maɓɓitanta ma dammugal." Annabiijo wi, "Aqsamtu illa taftahihi li." Annabiijo wi, "Mi huni Maimuna, wallahi maɓɓitanam dammugal." Maimuna wi, "A'a, jotta jemmaare am, silande am, a acca jemmaare am, a dilla haa rewɓe ma feere. Nden a wi'a mi maɓɓitana ma?" Annabiijo wi, "A'a, wallahi la, wallahi ma fa'altu. Min kam mi huway ko a wi ɗo." Nanu fa useni baaba manga. Jotta tagu ka to na laata dammugal may be hoore, o lukkata dammugal may haa nasta tawa mo. Maimuna ɗon wi'a ni, o ɗon wi'a ɗum, "Wallahi ma fa'altu, min kam mi huuwaay ko a wi ɗo, useni maɓɓutu dammugal." O wi, "Walakin wajadtu haknan min bawli." O wi coofe on o nani ɗon fadda mo. Kanjum wurtini mo fa o yehi yaasi. O wi kanje o nanata. Maimuna wi sam haa rewɓe ma yehi. Ngam man to a warti ɓe maɓɓi dammugal, a fii ngal ɓe maɓɓitay, a fii ɓe maɓɓitay, a huna. To a huni o sali maɓɓutugo ni, a ɗaɓɓita haa waala tan. A munya. Baba manga munyi, an ka ɗume a watta? Na haandi a munya na? To, amma a wi'a noy, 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 a wadda goɗɗo, a hoo'a sawru ko saddere, a pusa dammugal man, an mari. To a pusi kam, ɗume a waɗi? Dammugal ba o wi ɗo ɗum dammugal maako man. To Maimuna ɗo ni o wontiri be derɗiraaɓe maako. Ɓe wi walaa esiraawo mo heɓi, wato, haa nder duniyaaru fuu walaa debbo mo heɓi esiraaɓe tedduɓe ba daada Maimuna en man. Jotta ko fe'ani Asma'u bintu Umaysin man ɗo, en wi Jafar haɓɓani mo. Daydi be maako daga Abdullahi, kanjum waɗi laamɗo Habasha ma nde heɓi ɓinngel, nde o nani Jafar waɗani ɓinngel mum Abdullahi, kanko ma waɗani ɓinngel maako Abdullahi. O hoo'i ɓiyiiko ma laamɗo Habasha man, o hokki Asma'u man, debbo Jafar may, o wi musinina ɓiyiiko man. Nde o meeti o heɓi ɓinngel, o waɗi ngel Muhammadu, Jafar sey seedina haa konu. Nde o sudditi, Seydina Abubakar sey wari haɓɓani mo Asma'u go. Seydina Abubakar daydi be maako Muhammadu fahin. O ɗon mari Muhammadu be Jafar, o wari o danyi Muhammadu be Seydina Abubakar. Seydina Abubakar eggiti, nde maayi, Seydina Ali wari haɓɓani mo. Daydi be maako Yahaya be Awnu. Seydina Ali ɗon jooɗi nyande go, nda Jafar ka ɗum baka maako. Daydino be debbo mo haɓɓani man ɗo. Seydina Abubakar bo, kanko on mawɗo maɓɓe ɓe fuu haa sahaabo'en man. Sey o tawi Muhammadu bnu Abi Bakrin be Muhammadu bnu Ja'farin ɓe ɗon haɓa. Muhammadu bnu Abi Bakrin, o wi Muhammadu bnu Ja'farin, ɓii Ja'far, o wi, "Mi ɓuri ma, baaba am bo ɓuri baaba ma, Seydina Abubakar ɓuri Ja'far. Min bo ngam man mi ɓuri ma." Ɓii Ja'far, Muhammadu bnu Ja'farin wi, "A'a, min mi ɓuri ma, Ja'far ad-Dayyaru." Kanko on tan ɓe wi Dayyaru. Annabiijo wi o ɗon fiira be bileeji ɗiɗi haa aljanna. Ko baaba ma Seydina Abubakar heɓay ɗo, mi ɓuri ma, baaba am bo ɓuri baaba ma. Na mawɓe corok o hawti haa nder saare ɓiɓɓe mawɓe. Seydina Ali dari, laari, laari, dimbi hoore, o wi, "To Allah anndi min bo ko ɓinngel am tan mi wiigo. Nda ɓikkoy kalali ɗo ka ko wi." O hettiri haa sera, o ƴoni Asma'u, "Asma'u war," o wari. "A nani haɓre ɓikkoy ɗo, jotta ko ɓe haɓata mi sendi ɓe ɗo. O wi'a o ɓuri o, baaba mum ɓuri o. O bo wi'a, to sendu haɓre man le, heɓa min bo mi annda to ɓinngel am haɓi be gooto nder maɓɓe ko a tammi wiigo." Sey Asma'u wi Seydina Ali, "A yiɗi mi senda ɓe na?" O wi, "E." O wi, "To, wallahi mi meeɗay yiigo ndottiijo nder Arab'en ɗo, marɗo teddungal be daraja bana Seydina Abubakar." To Seydina Ali wi, "Baka am bo?" O wi, "To wallahi meeɗay yiigo shabban, derkeejo pamaro, marɗo teddungal haa Arab'en, marɗo caahu fahin bana Jafar." Ko moye o sendi ɗum ɗo kam, mo o ɓurni nder maɓɓe? Haa ndotti'en walaa bana o ɗo, haa derke'en bo walaa bana o ɗo, haala timmay na? Seydina Ali wi, "Lallay a ta'i kiita, mi numayno a hiitanno banni kam. Amma a ta'i kiita." To jotta a yi o ɗo o suddi worɓe bana tato. Nonnon Atika bo nde wari kanyum ma, worɓe tato man warti. Atika ka haa nder Madina ma ɓe ɗon wi'a kala mo yiɗi heɓa shahadaaku pat, kala mo yiɗi seedine, malaa'ika'en yalɗira wakkati o maayata, ko ma bo malaa'ika'en wara seedana mo nastugo aljanna pat, o te'a Atika. Na dow Asma'u man tan ɗum fe'i, ɗum waɗi Atika. Atika teeri be Abdullahi ɓii Seydina Abubakar, o yehi konu Ɗa'ifa, o yiɗi Atika man ɗo haa ɓuri sembe. Wato Atika man ɗo o boɗɗo, o dewowo Allah bo masin. A yi Annabiijo wi, a te'a debbo ngam diina. Wala Annabiijo wi a te'a debbo ngam jawdi. Ɗo ka enen kadi, en ɗon te'a debbo ngam siyasa fu. A te'a debbo ngam ceede, a te'a debbo ngam daraja, a te'a debbo ngam jawdi. A'a, ɗo ka Annabiijo wi'ay non. Annabiijo kam wi a te'a debbo ngam diina. Kisra, laamɗo Kisra, Farisinko'en ɗo kamɓe te'ata debbo ngam jawdi. Kaysaru Rum bo, kamɓe bo ɓe ɗo te'a debbo ngam daraja be ngarol. Annabiijo bo sey wari suɓi diina. To Atika ɗo, na ngarol maako ɗo waɗi sahaabo'en may ɗo maayana mo, diina on o mari masin. Abdullahi nde haɓɓani mo, yiɗi mo haa ɓuri sembe, haa warti fa yiɗde Atika go sukli mo, haɗi mo, wato min babi umuri ma'aishihi. Deydey huunde je hande be jango ko o wurdata fa, yiɗde Atika ɗo haɗi mo yahugo ɗaɓɓita ko o wurda. Yehi, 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 o ɗonno wurta o fila. Hakkiino yiɗi Atika go, o acci yahugo filu man. O ɗo jooɗi tan be Atika maako. Yiɗde go nde yehi, nde yehi, nde ɗuuɗi, haa warti yiɗde Atika go haɗi mo yahugo konu. Sayyidina Abubakar nde yi banni, ƴoni Abdullahi, o wi, "Ya Abdallah, fa talliqha. Seeru Atika." O wi, "Baaba, mi waawataa. To mi seeri mo, mi waawataako." O wi, "Ko a waawataa, seeru mo." O ɗowtani baaba maako, o seeri Atika go. Nde o seeri Atika, o nasti suudu tan, o wurtay. O nyawi, o laafi, o timmi cak. Nde o doyni gimi haa nder suudu man, o wi, "Wallahi, Atika am," feere maako nder suudu fa, o ɗo yima. O ɗo wi'a, "Atikatu am, wallahi, mi yejjitataako ma haa abada. Atika am, wallahi, to na ngam mi ɗowtani baaba am, ɗowtaare, ɓe wi ɓinngel ɗowtana baaba, to na ngam ɗowtango ɓinngel waajibi, ɗowtango saaro waajibi, da an kam seerataano ma." Baaba go nani gimi maako, sey wi ɓe ƴona mo. Nde ɓe ƴoni mo, o yi Abdullahi laafi haa ɓuri sembe, o wi to, irji'ha, edda timmay, lornu mo. Na o wino o waawataa na? O wino o waawataa ay. Salori man bo, nde o lorni Atika go neeɓay o yehi konu Ɗa'ifa be annabiijo, to ton ɓe fiɗi mo be kurol. To nde ɓe fiɗi mo be kurol, o warti, kurol go ngol mbaray mo, tooke go ɗo nasta ɓandu, o warti Madina, o waɗi jinya, o waɗi jinya, haa tooke go laati sanadi maako. Nde o wari maayugo, sey o hoo'i ngesa maako maaka, haa ko o mari fu bana maaka walaa. Sey o hokki Atika go, o wi, "Atika, nda jaɓu ɗo, jogu." O wi, "Lalle mi andi min kam mi maayan, amma ɓaawo am useni ta jaɓu ko moye te'e. Jogu ngesa ɗo." Atika go yerdi bo, jaɓi ngesa, ɗo jogi, ta o te'e ɓaawo Abdullahi. O ɗo haaja haa ɓaawo mayde maako fu, o ɗo haaja Atika man. Saati ɓuri sembe yiɗde ɗo kam, to ba jotta ka Allah andi walaa ko ɓe wi'ata. Meere bo, haala diina ɗo bo. To o ɗo jogi ngesa go, Atika man bo ɗum ɓii bappaanyo Seydina Umar kam. Seydina Umar sey yi mo, sey leli goɗɗo yahi wi'a Atika, "Atika, jotta useni, an on dagnata, an on harminta huunde dagiinde. Allah wi'a teegal ɗo dagi ɗum, an bo a wara a harmina ɗum dow maaɗa. Way goɗɗo hokka ma njawdi ngesa, way ta a te'e ɓaawo mayde maako." Seydina Umar leli goɗɗo wi, "Mi ɗo yiɗi ma, min kam mi haɓɓanay ma." Sey o lori o ƴami, useni no o waadata be ko o jaɓi ɗo? Seydina Ali wi, "Hokkutu ɓe. A hokkita bandiraaɓe maako." O hokkiti ngesa go, Seydina Umar haɓɓani mo. Seydina Umar go nyande Abu Lu'lu'a yuwa Seydina Umar haa nder juulurde ni, Atika man ɗo nder juulurde man. Amma Umar hidde haɓɓana mo, o sharɗotiri be Umar, o wi doole Umar yerda accan mo o yahan juulurde. Ngam Umar kaajo o masin, Umar wi yerdi. Ko ndeye to o yahan juulurde man bo, sey to o ƴami Umar. O ɗo nder juulurde annabiijo on, ɓe yuwi Umar haa nder juulurde. Umar nde Seydina maayi, Zubairu ibn al-Awwami, nde o sudditi, Zubairu wari haɓɓani mo. Zubairu bo nde wari haɓɓanan mo, nane ma Zubairu kam, kaajal Zubairu ɓuri je Umar go ma. Nde Zubairu wari haɓɓanan mo, o wi to Zubairu, mi yerdi a haɓɓana yam, amma sharɗi a acca yam mi yaha juulurde. Go'o, juulurde annabiijo. Ɗiɗi bo a fiyata yam. Ngam misali fiyeego, kala ko mi waɗi ma fu a munya, a fiyata yam. Zubairu wi yerdi. Ɓe ɗo joddi be Zubairu go yiɗde fahin, Zubairu yiɗi mo ɓuri ko ɓeya to go yiɗi mo. Warti Zubairu yi'a mo haa juulurde, wi'a mo an ka a somata yahugo juulurde, o wi'a a acci dambe haala juulde kam. A fotay a haɗa yam. Nyande go Zubairu man sey ɓerni tan. Wi mo, "Wallahi la takhruji ila al-masjidi." Hande kam a yahata juulurde. Tum juulurde, tum juulurde, wallahi a yahata. Atika wi, "Yabnal Awwami, hey, ya ɓii Awwamu. Kaajal maaɗa ɗo, a yiɗi ngam satugo kaajal ma, a haɗa yam yahugo juula haa juulurde, nde mi juldi be annabiijo, mi juldi be Sayyidina Abubakar, mi juldi be Umar, a foti? Zubairu wi, "A'a, mi fotay." To o wi, "Ngam may ta meetu wolwango ma yahugo juulurde kam." Zubairu nooti, Zubairu numi no watta haɗa mo. Zubairu nde ummi subaha man waɗi nangaɗam dilli yehi haa Saqifatu Bani Sa'ida, haa danki Lansarinko'en, sey o lappi ton. Atika wurti wari yahan juulurde, ɓiya Zubairu go sey du'i wurti nder nyiɓre tan, ɓiya sey maari mo haa ɓaawo. Paw, haa o dogga nangi mo, da ket o teeti, yoftiri mo be dabare, ɓe doggidi. Nde o yotti saare, sey o saali kanko. Atika nasti saare. O waɗi ni, o hooti juulurde, o jooɗi tan. Ɓe juuli subaha, o wurti. Haa naange waɗi, o hooti. O jooɗi, o ƴooni Atika go wari. O wi, "Noy hannde mi yehi mi laari haa a jooɗata juulurde, mi yi'ay ma haa ton. Ko waɗi? Ko waɗi mi yi'ay ma haa jotta juulurde?" Atika wi, "Daga hannde mi meetay yahugo juulurde haa abada. Duniyaaru bonni jotta. Warti ma yimɓe ɗo aata yimɓe haa laabi fuu." To jotta Aisha filli hadisewol, o wi to annabiijo waranno daga zamanu maɓɓe fana jotta, to o yi'anno ko rewɓe wangini iggoye pawne, da o haɗa rewɓe yahugo juulurde. Ɗo ka zamanu maɓɓe fa, na jotta rewɓe man yahata ɓornataako ɗo. To ngam man Atika ɗo, kanko ma rewɓe worɓe tato o suddi. Seydina Ali lori wari muhi mo haa haɓɓana mo. O wi Seydina Ali, "Jotta duniya fuu bana maɗa luttay. Useni an ka munyu, ta a haɓɓana yam an ma a maaya. Ngam ɓe ɗo wi'a kala mo yiɗi shahadaaku fuu wara haɓɓana yam. An bo to a haɓɓani yam ni a maayi, ngam man an ka useni munyu." O haɗi Seydina Ali ka haɓɓango mo, sey o jooɗi tan banni man. To ngam man irum ɗo, ta goɗɗo yi'a way, a'a, ɗo ɓe ɗo, o ɗo o suddi wani, o suddi suddinoowo, na banni en wi'ata. Ko moye deydey ko nokkana ɗo banni man on. Ɓeddata, ustata. To a haɓɓi, a yiɗi yahugo a haɓɓana debbo mo gorko mum maayi bo, a itta haa ɓernde ma, way ngam a haɓɓani mo ɗo, ta huunde feere heɓe, ittu ɗum haa ɓernde ma. To a ɗon numa ɗum, ko hoore ma on naawi, a wi'ay ngam a haɓɓani mo. Soobiraaɓe ma bo wi'an na mi yeccino ma na. Jotta a yi daga o haɓɓani, o ɗo haɓɓana maayigo. Nonnon goɗɗo waɗi no nde haɓɓi banni man ɗo, tan ɓiyan kwaaɗo ki on fa. Noyna o ɗo jogi ki, sey ki nasti nder limse maako, sey o nani pewɗum, o diwi. Nde o yehi haa daada maako, daada maako sey wi, "Na mi haɗino ma haɓɓango o ɗo na? Kanko on yiɗi mbarugo ma ɗo. Seeru." O wi o seeri. Sey nde o seeri debbo selle tati, sey ɓe tawi ase ki on wari jomi gaaraaji sarla maako, haa nder sarla maako. Sey nde o seeri bo, sey o wari o ɗo ƴama, way ɓe ɗo ƴama yam, jotta useni serle ɗo ka waɗi bo. A ƴama waɗi bo. Annabiijo wi, "Hal intafa'tum bi jildiha?" Ko waɗi on naftiray be laral, wato mbaala go? Qalu, ɓe wi, "Innaha maytatun." Ay nga maanga ay. Qala, annabiijo wi, "Innama, no yeccaago ma, haruma akluha, nyaamuki nga on harmi, na wato hoo'ugo laral maaga naftira." Allah fondu en be sawaba haa ɗo kadi.